Komisaun C parlamentár ne'ebé trata asuntu finansas públika preokupa ho reseitas Estadu ne'ebé menus. Prezidente Komisaun C Parlamentu Nasionál, Deputada Cedelizia Faria dos Santos, hato'o asuntu ne'e ba jornalista sira iha sesta-feira ne'e hafoin hala'o audiénsia públika ho Ministériu Finansas no Governadór Banku Sentrál Timor-Leste. Kona-ba alterasaun lei númeru 14/6, segunda alterasaun lei ba enkuadramentu OJE no jestaun finanseira públika. No Komisaun C preokupa tanba reseitas Estadu ladún barak, no ida-ne'e implika husi lei tributária hodi hatún taxa impostu ba pursentu 2,5. Antes ne'e, iha tinan 2023, nonu governu konstitusionál, liuhusi reuniaun Konsellu Ministru, diminui ona taxa ba lei impostu seletivu husi pursentu 5, tun hodi aplika fali ba taxa pursentu 2,5. Ita-nia reseitas ne'e agora ladún barak. Ita preokupa. Ita hanoin katak ita bele altera mós lei impostu, lei tributária ne'e. Tributária ne'e wainhira OJE 2023 ita altera tiha mós artigu balu. Hanesan ita-boot sira hatene. Uluk dehan, sasán sira tama ne'e tenke 5%. Mas ita tun tiha ona ba 2,5. I buat barak ne'ebé açucarada, bebidas açucarada, uluk ita fó boot, entaun ita-nia ema bisnis oan sira be halo pisang goreng, halo donat, halo buat sira uza masin-midar, preokupa ba sira, entaun governu hatún tiha ona, i depois konsiderasaun ida ita tama ona ba WTO, Organizasaun Mundiál Komérsiu ne'e, ida-ne'e sira mós husu katak ita tenke altera impostu balu. Ita klaru sei iha impaktu, talvez ita bele hasa'e, ou ita bele hatún, ou ita bele halo mós zero, tanba ita-nia atensaun ba OMC. Tanba ne'e maka ami hanoin katak depois se tempu ba ida governu halo alterasaun, ami tenke halo. Portantu, desizaun ne'e Konsellu Ministru propoin ona iha programa nonu governu nian, ne'ebé hakarak atu hamenus impaktu inflasaun no aumenta kustu vida ba sidadaun sira. Tanba ne'e, halakon tiha taxa impostu seletivu konsumu masin-midar, nune'e mós aumentu aduaneiru importasaun, no aplika fali taxa ho pursentu 2,5. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.